আমি তাদের নেতা আতাউল্লাহর বক্তৃতা শুনেছি। আপনি বলবেন যে সে আইএসআই এজেন্ট, অমুক তমুক, সব এজেন্ট বুঝলাম। তার চাটগাঁইয়া ভাষা বুঝি বলে ওর বক্তৃতা হলো, আপনারা বুঝতে পারবেন কিনা আমার ল্যাঙ্গুয়েজ জানি না। ও বলতেছে, "ও রোহিঙ্গা, মারে বেইজ্জত করছে, বউরে বেইজ্জত করছে, বইনরে লইগিয়ে গই, ফুয়া কাটি ফেলছে, ও সুদানির বইন আর কতদিন বই থাকবি? দা ল, 200 জনে আক্রমণ কর, 50 জন মরি যা, আর বাকি জনে কোবাবি।" এটা এইভাবে হবে। Onorar bái Cék Burhán moidanottú hoóidde. Allah taala añára beggúnore sóiyi salamot raikké. Allah taala añárare moidanor hédmot gorábar onorar fúañre. Acá gorí de ki onora zedún ahbab Arkan nombor wanor muazzaz báiyain ókkol asó, dinor hádem ókkol asó, Allah taala onorare yó sóiyi salamot raikké. Allah taala onorare yó mumikká sóiyi salamot rakí, Allar dinor hédmot, mozlum koumor hédmot goríbolla Allah taala onorare aró toufik douk. Báiyain, alhamdulillah, onora zano, onora óilde añárar amir muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, íbar bicí adoijja guruf, onora adoijja báiyain, dhakor báiyain. Añárare amir sáfe barbar onorar bicí tazkara goittó. Allah taala añáre eén hodún dini báiyain muhaiya gorí diyé, ziíne añáre kodome kodome muhabbot goré, añáre dinor dase modot goré, eén hoiyóre añárare onorar tazkara goittó. Incállah, aññí no tákile yó e báiyain iíne tuáñrare no faraibó, moidanore no faraibó, mozlum koumore no faraibó, Arkanor zominore no faraibó, eén hoiyóre añárare amir sáfe barbar onorar tarif gorát táke. Te alhamdulillah, añára yó onorar muhabbot iín, onorar muhabbot endilla gaar mazé goli giyé goi de, kiyamot bór añára onorar dase ei muhabbot iín forai no farim. Aziya onorar muhabbotor mazé óiyore, aziya mozlum koumor muhabbotor mazé foriyore, aziya añárattú Arkanor zominor mazé mehénnot gora, kurbani diya. Hatta ki onora zano, eçe aibá de manúic cóhid ói giyé goi, yar bade ítarar boubain de asé kemot cóhid ói giyé goi, fuain yotim ói giyé goi. Tobu ham iyanore dóri táikki de ki Allah, onorar muhabbotor mazé. Incállah, Allah taala de asé onorare, ó Allah ki hoitam, onora Allar hondilla adoijja hoilé, ziíne moidanor mazé mehénnot gorér, taralla ze sóab, onora górot tákiyore, femili mazé tákiyore, dure tákiyore, onora zibá niki hédmot gorór. Janabe Rasul Karim sallallahu alaihi wasallame formaiye, "من جهز غازيا في سبيل الله فقد غزا." Ze maincé Allar rastar mazé jihad gorédde, janore hátor mazé loiyore, cahádotor fiyala háibolla, cahádotor tobka hásil goríbolla mehénnot gorédde, híinor hóbor giri goijjé, ítarare saman muhaiya gorí diye, ze honó cókole, ítaralla yó jihador borabor sóab. Onora Allah taala de asé, yíanor mazé onora raikké de noni, Allah taala onorare mouka diye. Incállah, onora mumikká yó mehénnotore barai loi zaiyore, mehénnotore age loi zaiyore, aró de asé bicí mehénnot goríba buli acá gorír. Allah taala onorar juhudore kobul gorouk, Allah taala onorare mehénnot gorí dinor bodolor mazé Uhudor faáror borabor ajor douk, Allah taala onorar loi razi óuk. Tóile hás gorí zibá montú niki program aiyér, ibá óilde Idul Adha, yáni kurbanir program. Acá gorí de ki onora zibá kurbani asé, ibá ala torin kurbani. Kiyólla hoi faro né? Onorar kurbani zibá asé, ibá moidanor mazé mujahid báinde háibo de. Ziínolla buli ore moille bela hisab kitab jonnot. Ziíne aziya bou fuain gór bari felaiyore, aziya Allar dinolla buli ore, Rohingya koumor hókolla buli ore jan de feler. Héndilla maincé háibo de iín Allar meheman ókkol. Etolla acá gorí de ki onora, alhamdulillah, age yó to onora bicí bicí diyo, iín añára de asé, añárar dilor mazé iín yad asé. Onora ze kurbani dor, ze mehénnot iín gorór, iín añárar sogor montú noni, añára beggín dekír. Incállah dekír de ki, acá gorí de ki, e bosór onora mumikká, goto bosórottú onora e bosór mehénnot goríyore, aró mumikká mehénnotore barai loi zaiyore, onora kurbanir mazé hissá loiba buli acá gorír. Allah taala onorare jazaye khair dibo, Allah taala onorar hayat, sehet ar amodinotor mazé borkot dibo. Incállah onora Allar dinore no búliba, onora mujahid báindore no búliba. Onora mozbut tákile moidan mozbut tákibo, moidan mozbut tákile onora mozbut tákibo. Incállah Allah taala añára beggúnore kiyamotor maçor mazé añárare ekku fúañti hácor goríbo, cúhadar fúañti, incállah mujahid báindor fúañti. Tóile acá gorí de ki onora e bosór, goto bosórottú onora mumikká bariyore zibá kurbanir mosala asé, ibár mazé mehénnot gorí zaiba buli. Allah taala onorar juhudore kobul gorouk. Allah taala de asé onorar mehénnotore zoriya banaiyore Arkanor zominor mazé Allah taala Islam edde musolmanor jhandare bulond gorí douk. Incállah Allah taala onora de asé, onorar cúkuriya añára no faraiyum, onora yó de asé añárar mehénnotor cúkuriya no faraiba buli acá gorír. Eddulla hotá céc gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum. Leká yián diya, añí tuáñre ede first class bála gorí hoi diya na. Ede hoódde report diye de commander Ustad Khaled Ottor Fotti. Maramari de Arkan Army oddo ARSA Army torfo duni maddhome area. Duni zonor maze, 24 April, ekkore 4 tarik April or maze Arkan Express Network bole hoibar page ibar nam. Ibar maze ki area. Abar hoódde 23 tarik April 2025, approximately tokriban 12ta 40, mane dinor 12ta 40 or maze area. Heavy battle erupted. Mane uggwá zobordos mukabela óiye de between Arkan Rohingya Salvation Army r maze, Arkan Army r maze. In southern Maungdaw, Maungdaw doine, Arkan Army r maze. Maungdaw doine Merullar dake hoódde area, ze pahari elaka asé, Maungdaw doine Merullar hañsé, hañsé pahari elakar maze bole. According to final report by ARSA commander Ustad Khaled, the operation commander Ustad Khaled or torfóttu report diyé de mutabek lasted, the fighting lasted until 3 PM, mane dinor 3ta baze foriya hote iro, resulted in significant, toi notija ba ki baire hote ne, significant loss for the, itu bana loss oi, a total of 2300 member, 2300 member confirm gori moijjé de na hor, ya bade 31 zon ghail oi. During confrontation hole face to face mukamukhi mukabela sali de time mazé eriya. Bade zaiyóre 40 zon loi de héndilla Mog bage temporary tent hoile, simma tara yai baijje de héndilla camp okko. Dobos gori ek ki gori diye hoile, behasora gori diye de eriya. Zein niki baindel di gellai, yate ere ARSA loi ere mukabela goribolla, ARSA r hamla goribolla toiyar gori diye, camp buli hor de na. ARSA ye mari ere dhongso gori diye. Bade zaiyóre hoódde ARSA ground operation tahole confirm dari bái, confirm gori ma hoódde ki sá last case of weapon. Ar dase inda bec hátiyar ókkol faiye. Ammunition. Ammunition hone hátiyar ókkol ariba. Guli gula sin. Hátiyar do inda guli gula ókkol faiye. Time ókkol mari dhongso gori diye mari. Te yar bade hoódde ARSA ttu ekka dhongso loksan óiye de yían óiye de. ARSA r kessú member ókkol civil ARSA freedom fighter sustain injury óiye de. Kessú, beca beci inda ARSA r member ókkol kessú ghail óiye hon. Kintu uán hoódde ki there was no fatality among ARSA member. Ere ARSA r torfóttu purapuri cóhid ekzon ó no óiye. Ze zagar mazé Mog bagir torfóttu 31 zon ne teis zon moijjé. Ere ARSA r torfóttu ghail óiye de asé, kintu ARSA r torfóttu koi no óiye. Yar bade Ustad Khaled uán icara gorí de ki, ground operation commander Ustad Khaled strongly warn, mane mozbut gorí huciyari di de uán to all ethnic community in Arakan State, pura koum zedukkún niki zat asé Arkanor mazé, unáre uán huciyari di de, ere support no goríbolla. Zodi tuáñra ere support goró, yíanor notija tuáñra bála, tuáñra life or mazé muckilot faiba, uán de diba. Zodi tuáñra hók saile, cánti saile, cántir guruf ore modot goró. Zodi tuáñra zodi ere modot goró, tóile buziba de tuáñra musibot, kakere tuáñra musibot ore tuáñra dawot dor hon óibo. Yián hoiyé de statement, yián Arkan Press Network hoódde ibar hañsé statement diye de, statement yián hotá hoódde eriya. Statement hoité saile hono ekkán hotá, yián Arkan Press Network hoódde ibar hañsé hotá boyan goijjé de eriya hoiyé. Te iba aró uán hoiyé de, he also revealed that, iba uán hoiyé de ki evidence mane sobut of the confrontation, mukabela óiye de yián has been captured. Video lowa giyé, will soon be made public to show. Toi an korib iban inda ki gora zaibo, sari diya zaibo online mazé. Kiyólla hoile make to public to show hoile beggúne deké fan. Sóiyi, the truth of what transpired, ARSA ki sóiyi goródde na. His commitment of defending the right, yián ekkán dase wada, defending hoile tafe goron, the right of all Rohingya people and resisting terrorists. Rohingya koum ókkole resisting hoile ziba ókkol loi mukabela gorí fare. Terrorist aggression. Terrorist hoile attempt aggression hoile wada, we call upon all community. Añára hoódde pura koumore dawot didde. Otoba hoóidde, to stand with justice, hoódde hókor motite gula and peace and freedom. Cánti edde azadi.